lahar keliri khorang tisawi khadmani phunlaika pherengka laithane kisa salsikang montri oklani khukti bubagrata handi hnei kokma bale awai ingmana rugine a phenati tabo hasik nangai tipramotni adorok khadmani phunugui tongo aba haikino sikla bodol ro laharong khorei khadmani phunlaika belanya hambai seng thangnai kisudin age sini Tirpani Mukhyamantri Dr. Manik Saha bosini Maharaja no Produt Manik kono Maharaja hai ke bubagrata hindi hine khok khengmani abo singtini khadulaijak tai mele bokropsa o Tripura rajyoni korokta Mukhyamantri ngai bobai ke jesile 184 jona rajani pore tabuk 186 jona tai dujonen porte 186 jona raja sini kothang tongku Maharaja no bai ke bo Maharaja tai hiniman bo niti Maharaja tai hiniman abo niti singtini khadulaijak jolilaijak bono tani malai bini Maharaja engi me engmane kintu Tripura hani borok Dr. Maharaja ni mani bono Tripura hani simia pura international borok no mani tongo Maharaja hini bono ringo tasara sini borong gonang sini Dr. Manik sorry sini sini Prime Minister hai kapa sini Pradhan Mantri Songpojonto sini Maharaja no Raja Sahib ni ringo Amit Shah ji songo sini Raja Sahib ni ringo botine Tirpani Korokta Mukhyamantri ma bai ke Maharaja tai hidi bono produk hidi bai ke kok kengi ma abon bagane sengkini sara Tripura rajyoni sengkini bikku misil khai tongo aboni jawab bomari nai Maharaja no masanai khai ke Tripura hani sini Tripura sarau khaina ereng asuk tonglak abon ti sing bos kangko nangkai te andolon koton khaina ni nei sing step na harja